Halo guys, lihat ada kendaraan berlumpur sekali ya guys ya. Kendaraan apa ini guys? Widih widih, sudah ada keranjang kosong. Ayo kita masukkan dan ayo kita cari mainan kotor lagi ya guys ya. Widih widih guys, lihat banyak sekali mainan mobil-mobilan berlumpur. Ayo kita satukan, nanti kita bersihkan ya guys ya. Widih widih guys, kendaraan apa ini guys? Sangat kotor berlumpur sekali, besar sekali ya guys ya, unik sekali ya guys ya. Widih widih, kita kumpulkan semua, nanti kita bersihkan ya guys ya. Widih widih, lihat sangat kotor berlumpur. Kendaraan apa ini guys? Lihat sangat keren ya guys ya. Widih, bersayap guys. Ada senjata juga ya guys ya. Kotor berlumpur sekali. Kendaraan apa ini guys? Unik sekali kendaraan ini. Ayo kita kumpulkan semua, nanti kita bersihkan ya guys ya. Widih widih, kendaraan apa ini guys? Keren sekali ini guys. Unik sekali ini. Widih, lihat ini yang terakhir ya guys ya. Sudah terkumpul semua. Ayo kita cari air bersih. Guys, lihat sudah ada air bersih di bak ini. Kita bersihkan di bak ini ya guys ya. Lihat banyak sekali, kita bersihkan satu persatu dari kendaraan yang ini guys. Kendaraan apa ya guys ya? Widih widih, ada dump truck. Truk pasir ya guys ya, keren. Kita kumpulkan sini guys, kita ambil lagi. Kendaraan apa ini guys? Ayo kita bersihkan. Yuhu, keluarlah Willow Water. Kendaraan konstruksi keren. Kita kumpulkan sini guys, kita ambil lagi. Kendaraan apa ini guys? Unik sekali. Widih widih, ada kapal pesiar. Kapal laut ya guys ya. Tot, keren. Kita kumpulkan sini, kita ambil lagi. Kendaraan apa ini guys? Unik sekali. Yuhu, keluarlah beko eskavator. Kendaraan konstruksi keren. Kita taruh sini guys, kita ambil lagi. Kendaraan apa ini guys? Besar sekali rodanya ya guys ya. Yuhu, keluarlah traktor. Widih, sangat keren ya guys ya. Kita kumpulkan sini guys, kita ambil lagi. Kendaraan apa ini guys? Yuhu, keluarlah tank baja. Kendaraan tempur militer ya guys ya, keren. Kita kumpulkan sini guys, kita ambil lagi. Kendaraan apa ini guys? Yuhu, keluarlah Slender. Kompaktor ya guys ya, keren. Kita kumpulkan sini guys, kita ambil lagi. Kendaraan apa ini guys? Yuhu, keluarlah truk sampah. Widih, keren. Kita taruh sini guys, kita ambil lagi dan ayo kita bersihkan ya guys ya. Yuhu, keluarlah senjata api.
Keren, kita taruh sini guys. Kita ambil lagi kendaraan apa ini guys, panjang dan besar ya guys ya. Yuhu, keluarlah bus telolet. Tetetetet, keren, kita taruh sini guys. Kita ambil lagi kendaraan apa ini guys. Widih, ada mobil polisi. Nino, totot, keren, kita taruh sini guys. Kita ambil lagi kendaraan apa ini guys, besar sekali. Widih, ada truk molen. Widih, sangat keren ya guys ya. Kita kumpulkan sini guys. Kita ambil lagi kendaraan apa ini guys. Yuhu, keluarlah mobil ambulan. Nino, keren, kita taruh sini guys. Kita ambil lagi kendaraan apa ini guys, unik sekali. Yuhu, keluarlah forklift. Widih, sangat keren ya guys ya. Keren, kita taruh sini guys. Kita ambil lagi kendaraan apa ini guys. Ayo kita bersihkan lagi. Yuhu, keluarlah mobil balap. Widih, sangat keren sekali ya guys ya. Kita taruh sini guys. Kita ambil lagi kendaraan apa ini guys. Yuhu, keluarlah truk pemadam kebakaran. Nino, keren, kita kumpulkan sini guys. Kita ambil lagi kendaraan apa ini guys, panjang dan besar ya guys ya. Yuhu, keluarlah kereta api. Kucus, panjang sekali ya guys ya. Keren, kita ambil lagi kendaraan apa ini guys. Widih, ada truk monster. Widih, keren sekali ya guys ya. Keren, kita taruh sini guys. Kita ambil lagi kendaraan apa ini guys. Yuhu, keluarlah bulldozer. Kendaraan konstruksi, keren, kita kumpulkan sini guys. Kita ambil lagi kendaraan apa ini guys. Ayo kita bersihkan lagi. Widih, ada bus tingkat. Widih, tinggi sekali ya guys ya. Kita taruh sini guys. Kita ambil lagi kendaraan apa ini guys. Yuhu, keluarlah pesawat terbang. Keren, kita ambil lagi kendaraan apa ini guys. Yuhu, keluarlah bus sekolah. Widih, sangat keren ya guys ya. Kita kumpulkan sini, kita ambil lagi. Ayo kita bersihkan guys. Yuhu, keluarlah Kapten Amerika.
I can do this all day. Yeah, I know. Superhero ya guys ya, keren-keren. Lihat sudah bersih dan sudah terkumpul semua ya guys ya. Jangan lupa serusan lagi ya guys ya.